Aspetta! No, lasciami andare! Io devo raggiungere Mollicino! Cosa vorresti fare, sentiamo? Voglio andare a salvare Mollicino, perché gli ho promesso che mi sarei sempre presa a cuore di lui! Nene! Lasciami! No! Clem! Grazie, Blasiken! Mollicino! Sicura di quello che vuoi fare? So come farmi capire da Mollicino! Per favore, ascoltami! Mollicino, va tutto bene adesso! Sono io, vedi? Sono Clem! Non mi riconosci più! Mollicino, non è questo che vuole il tuo cuore! Io so che non lo vuoi! Dene! Oh no, maschera di Blasiken! Mollicino! Che dolce sei! Oh, Mollicino mio! Tu sei... Tu sei... Sei verde e morbido... Che tenero... Simpatico più che mai... Tranquillo, dormi qui accanto a me... Che dolce sei... Che dolce sei! Oh, Mollicino mio! Tu sei... Tu sei... Sei verde e morbido... Che te... Tenero... Simpatico più che mai... Tranquillo, dormi qui accanto a me... Solamente il sole cibo ti darà... Non so chi sei... Ma dal mio cuore sempre arriverà... Un grande amore anche se è un mistero... Sei... E perciò... E perciò... Ti... Ti... Sarò... Per te il tuo rifugio... E questo tanto è per te... Io non ti lascio e ti giuro che... Per sempre ti amerò... Amico mio... Oh, Mollicino mio... Sarò sempre con te... Mollicino... Mi hai riconosciuta... Vuol dire che... Hai sentito la mia voce! Mollicino! Mollicino! Ma che cosa succede? Guardate, Zygarde si sta dividendo! Si può sapere che stai combinando? Scusi, ma sono occupato in questo momento... Sto lottando contro un intruso! E chi è questo intruso? Il capopalestra di Luminopoli! Telem! Siete un branco di incapaci! Mollicino! Uuuuuuuu... Ha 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 ha... Mmmmmmmmm... Wow, Mollicino... Fa tutto bene ora! Mmmmmmmmm... Grazie per la visione!